Shvngpè kaq svng pà mvrá dini rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan lèga 3 to 31 ciq kèní 36 ciq høq mvdv̀m kèní di daqì pè ang nø shvngpè mvdv̀m mø rìnge. Rvgaq kèní í pè ang nø rvgaqò pàn í nø rvgaq dvngwa shø̀ne. Muqlàng kèní di daqì pè ang mv̀ng nø vsvng shvngbe mvdv̀m mø rìnge. Ang í vyv́ngshaq vtáshaq rì shø̀nò nìgø ang í shø̀nò kà svng kagǿ í gø mvtàò. Iwe ang í shø̀nò kà svng vtoò gǿ í nø gvray nø dìnge. Welòng svng shálv́m daqkwiq gø̀mò we íe. Gvray í dèzv́r daqà pè svng nø shànshér pvlàcè dvng vlim dø vzíshaq í rvt ang í nø gvray kàrì shø̀nòe. Angpè í nø angcè pè svng shòngò rvt nø vl dv́ngte nø ang wul taq vzíshaq íe. Angcè pè svng kv́m gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúne. Angcè pè svng mvkv́m gǿ í mv̀ng nø gø̀nshaq yv́ng mvlúnò. Gvray shv̀mná høpnøt nø ang mvdv̀m mø vhvp dv̀ng wae vlòe. Dini gvray dvbùshv̀ngkà tá lónì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.